Wenintay amin sarabwen ti Apo, wenintay amin dayawen ti Apo tayo, taisut salakan tayo. Opo bingken na taengan, nintay ngat ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay ngat ikanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Opo bingken na taengan, nintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Kakabsat ti pannakaisalakan at tartarigagayan tayo, ti pannakikadwakin ni Kristo iti rupan-rupa. Aramiden tayo dito'y daga, dito'y ti pangpraktisan tayo. No ti wagas ti panagbiag tayo, ket maiyan nurot iti pagayatan ti Apo, sigurado maikarita ito mo't ang makipagbiag, ang makikaysa ken kuana. Agtalag tayo iti kinamanagayat, kinamanang nga asin ni Apo Diyos, ikarigatan tayo, apalintigan ti biag tayo, tapno maikari tayo amawagan nga anak na. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ng agpakpakaasiak ken Santa Maria ng agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo kasyan nagpakawanen nakag, di mo ipalubog. Aken ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika Apo.
Diyos sana anay langitan. Gloria at Espiritu ana santuan. Gloria iti Dios di kangatuan. Kapya kadagiti amin at tattao ana imbagti Panagnak na kemda, nailangitan nga ama, daydayawen da ka, agruk babkam ken ka, agyaman kam ken ka, kapu iti dayag mo anay langita. Gloria ti Diyos Ama ti kangatuan. Gloria ti Diyos sana anay langitan. Gloria ti Spirito ana santuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Apo Jesucristo bugbog tungana, Cordero iti Diyos anak ti Ama, unasem ti basbasol ti lubo, kasyan na kami, awatem to'y ararami. Sika si tutuga, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem to'y ararami. Gloria ti Diyos Ama ti kangatuan. Gloria ti Diyos sana anay langitan. Gloria ti Spirito ana santuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. Hosanna, Alleluia. ti kangatuan. Alleluia. Hosanna, sikalae iti nasantuan, sikalae iti kangatuan, iti timpuyo ti Espiritu Santo, ti gloria, ti
ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, sikat ti mga ramid, adagiti mamati may sa ti panagnakemda. Ipaay mo kadkada ka matataom, nga iayaten mi ti ibilin mo, ket gagayan mi ti inkarim. Iti kasta iti baet dagiti amin ang mapaspasamak ditoy lubong. Patgen milatta, nga ipangag, nga ipangpangruna, dagiti napaypayso aragsak. Gapu ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, umay ko umungen dagiti tattao ti amin a nasyon. Inton maumungdan, makita danto ti maaramid ti panakabalin ko. Ket maamuan danto asyak ti mangdusa kadakwada. Ngemis palek to ti sumagmamanu kadakwada. Ket ibaon kunto ida kadagiti nasyon, ken kadagiti adayo adaga, adipay makadamdamag kanyak, wenno nakakita iti kinatanok, ken panakabalin ko. Ibaon kunto ida ijay Espanya, Libya ken Lydia. Agraman dagiti pumapana at tao, ken ijay Tubal ken Gresya. Ibagadan to kadagitoy a nasyon ti kinatanok ko. Yawidan danto dagiti amin a kailianyo, nga aggapu kadagiti nasyon. Iteddan to ida akas sagot kanyak. Ilugan dan to ida kadagiti kabalyo, molo, kamelyo, lugan a pakigubat ken karison nga ipan itinasantuan a bantay ijay Jerusalem. Yegdan to ida akas ti panangyeg dagiti Israelita, kadagiti daton amakan iti templo anay karga iti alikamen, anadalus iti matang tilinteg. Pagbalinekto apapadi ken Levita, ti sumagmamanu kadakwada. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Inkay ti intero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Hinkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin a nasyon. Idaydayaw yu, da kayo amin a tattao. Hinkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Tanabilig ti dagbalbaliw nga ayat na kadatayo, ket agnanayon ti kinapudno ti tao. Hinkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. Nalipatan yu kadin ti makapabileg a balakad ti Diyos kada kayo kas anak na. Kunana, anak ko, di mo laglaganen ti panang disiplina ti Apo, ket di ka met maupay no dasaen na ka. Agsipod ta disiplinaen ti Apo ti ayaten na, ket sapliten na ti amin nga awaten na akas anak na. Ibturan yu ti panang disiplina ti Diyos kada kayo, tati kastoy, ibilang na kayo akas anak na. At daaya anak asaan a disiplinaan ti amana. Numadusa tayo, ipagarup tayon iti dayta akan ito, asaan a pagragsakan, no diket pagladingitan. Ngem ti kamaudyanan na, awaten dagiti na iruwam iti kasta apan nakadisiplina. Tinatal na agunggon na tinalinteg abiyag. Ingato yu nga rod, dagiti nalpay nga imayo. Papigsaen yu dagiti nakapsut atumeng yu. Magna kayo iti nasimpa adalan tapno saan amaligus ti pilay no diket maimbagan. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Sa
pagarian ti Apo kas maibagay ket amin to maited tuken ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo at ako kada kayo. Basta kumamit ken ka. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka, o Apo. Itidalan na amapan ijay Jerusalem. Nang isursuro ni Jesus kadagiti nalabsan na nga ilili ken barbaryo. Apo man mano kadi dagiti maisalakan adda nagsaludsod ken kuana. Aramiden nyo ti kabailan nyo asumrek iti nailet arwangan insong bat ni Jesus kadakwada. Ibagak kada kayo nga adunto ti agtarigagay asumrek ngem di danto makastrek. Inton tumakderen ti ama ti pamilya ket irikep na ti ruangan. Mabati kayto itiruar. Uray agtugtog kayo ket kunayo. Apo ilukat mo man ti ruangan. Isong batnan to kada kayo. Diyak ammo no tagaano kayo. Iti kasta kunayon to nakipangpangan ken nakiininom kami ken ka ket nangisursuro ka ijay ilimi. Isong batnan to manen. Diyak ammo no tagaano kayo. Umadayo kayo kanyak da kayo amin ama nagdakdakes. Agsangit ken agngarit-nget kayto inton makitayo nga addada Abraham, Isaac, Jacob ken dagiti amin a propeta iti pagarian ti Dios. Idinto nga adda kayo iti ruar. Aggapunto dagiti tattao iti daya ken laod, iti amyanan ken abagatan, ket sumangodan to amangan iti pagarian ti Dios. Adda dagiti maudi ita nga umunan to, ket adda dagiti umuna ita a maudin to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, o Kristo. Good morning. Sinot maka-imagine kada kayo no anya ti itsura ti pagarayan ti Dios. Nga ilaklaka tayo nga panunutin. Sinot maka-imagine kada kayo ti itsura ti langit. Ibagbagak nga rod nga may sa kumakada kayo ti umuna nga matay ita mapanji langit ta umay na ipadamag. Agungar ta umay na ipadamag ditoy no kas ano ti itsura ti langit. Di may samot impyerno ti papanan na nya. Ta umay na may ipadamag tapno mamati tayo man no nya ti langit ken impyerno. Ma-imagine tayo, di tayo garod na abutan ni Lazaro ta idi digad pimusay ni Lazaro nya. Pinagungar ni Apo Jesus, diya mo ano, dino na pananan no langit doon eh. Langit mo't agay, yung ni Apo Jesus. Kinagmayat ko no may sakada tayo, halada kayo mga natataanganan, ati umuna nga mapan, alangan nga dakampay lang ubing mat. Alangan mga dakampay lang ubing, mamumayan no hanggang to agungar, piyakan niya yun ata, naalayo bingay yun niya. Haan ka, tatap no ngamin may i-explain tayo kasi no daduma, imaginean tayo laeng, kunan ni Apo Jesus ka ikarigatan nyo, aramidan nyo amin nga kabailan nyo, ta makalusot kayo tinailot nga ruangan, mapan iti pagarian ti Diyos. Pasig mo nga imagination ngamin. Imaginean tayo, anya tatay surat ti langit. Dagiti mabuybuya tayo ijay TV nga dagiti adijay langit ka nakapuraw da amin adya kamo nagdapayak da agkakantada alleluia alleluia inyati ko kuanda na iisam ti rupa da kano ta rupa maga-impyernon ani kano kas jet imaginean tayo nga rupa ti langit abay itsura ti langit. Awang nga ron ti makaamukan niya tayo kipanursuro da ito, iti simbaan tayo kin ni Apo Jesus, kinda tayo, lualwalwon tayo, at danto panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon, that is pagarian ti Diyos, langit ko na tayo. Imaginean tayo mo lang amin, taawang pa'y matipim mo sa nga imay nangibaga no anya day jay.
Kahit sura ti langit. Kunana, description na. Sa bagay, ito'y inyanaganan, ito'y revelation kunana, anya ti langit. Dagiti adjay, nakapuraw, na dalos, babaan ti dahara ti kordero, ti dagitay na dalusan ti dahara ti kordero, ni Apo Isus ti kordero ti Diyos, saan? Ni awam magami ka sa numapantay ti langit, kada yung maammo. Oh! Dagiti nadalusan ti dara ti kordero kunana nagbalin nga puraw ti bado da. Maysa adda puntos tayo nga mapan di langit. Nadalusan tayo ti dara ti kordero di basol atawid na ibunyag kanya tayo iso ni Apo Isos niya. Adda puntos tayo maysa. Wow, puraw to bado yun diya, agbado kay ti purawan. Iso garod nga di tay badwan tay ti purawan no anja ka mo pay. Tamo ropa yo pinapuraw yo. Ropa mla may salakan Ang bado ti puraw, adada jay agkakanta. Agkakanta. Naragsak. Adda kapya. Adda pa nagkikinnaawatan. Adda sharing. Awan problema. Awan ti sakit. Awan ti pakarikutan. Awan ti apal. Tila problema kung adda makalusot nga na marites ijay langit. Adda nga tamo nakalsot. Nala di tayo amo. Kakuna tayo, no dayjay ti tartari gagayan tayo, mapan iti kunan ni Apo Isus nga ikarigatan nyo amin nga aramiden nyo tamapang kayo iti nyanaganan. Ikarigatan nyo amin nga aramiden nyo amin nga kabailan nyo. Nga lumsot iti ruangan na ilit kunana pay so pakpakot to nga kaon na ilit nga ti ruangan ti langit kunana habang agigantay nga rod dito'y dagan anya nga rod ti aramiden tayon nga manggunod day ta nga langitan. Adda may sang rod nga mistrome idi college kami kunana Doctor of Philosophy isuna pimusa yun kunana ka ti for me kunana heaven is like betting kunana. Kasla kala pumuspusta ti langit kunana. Agaramig ka na sayaat taad da langit nangabak ka kayat da kapay dagiti tattao. Ngam ipagarup mo nga adda langit nagaramig ka na sayaat awam magayam at least nasayaat kalatta ka dagiti tao kunana. Nahang ka agaramid ti nasayaat at dagayam langit ay impyerno ka. Awang gayam ti langit, dakes kalatta ko na iso nga kasla. Agyan iso na ijay sigurado. Agaramid ti naimbag ta, at damang kinawan, nangabaklat ta, iso na. Kasi ti kasla puntos na. Kada tayo makakabsat, kuna tayo, aramiden nyo amya kabailan nyo, lumsot ti nailit arwangan, anyang ti ubraan tayo tata, kasano ti panangaramid tayo. Kakunakmot, in my personal opinion, laeng datoy why not nga no kaya mo mapanjilangit ka praktisum dito'y dagan day tabiyag mo kakasla ka agbiag ti langitan impyerno ni bagat ko father nilakay ko apaw kasanong agbiag kam ti langit ija uneg ti balay ka ay apaw no nabartag apaw tokkol amin nga aklumay awam pay imat tasa may agkara ito pa Ngas ano nga rod nga mapraktis mo kunak nga rod ka iti pay laeng daga isong rod ti panang praktisen nga hantay nga orayon day ta nga langitan idto yan pababaen tay nga rod ti langitan ipadas tayo ti agbiag idto yan. Ti karon na nga rod ka nagrigat ta dagiti tattao ti lubong tayo ka. Di tayo magkayat. Ijay langit agkakantada. No di kay agpractice nga agkanta tata ammom to nga rod ti agkanta di langit. Laman Gloria ti Diyos Ama nakato adakan to di langit kung kunam tumot ngagmutmut talang di ka maagkanta. Praktisa mo na oray sintonadon ikantam latan. Kaagkakantada di langit kasano mapangka di langit kadi ka mo makipagkankanta. Uno saan agkanta kagapot mayat tama, kantam mat, exaggerated mat.
Gloria ti Diyos Ama. Nakatalo na nga istansa na. Agpapapansin ka mo't nadadaya maudin ka. Sumabay ka. Isayaat mo nga ron, di makikanta. Di ka ron na, kadeta kantam ka. Langit ko na agkakanta da. Langit, anyati ko na dati langit. Agbibinuray. Lo, dahito yan, di ado bumagsak, ito nga padakon. Agbibinuray, awanhan nga makastrag di langit ti imot. Lo, ay, ko pakawan naman po. Diyos ko, dito ito nga ta bumagsak. Awan di man naging bubukod iyay langit. La, dahita. Dito ito nga ta nga, ito nga ta pakasagatan tayo. Diyos ko, agraman pa di pakawanam. Agbibinuray ang tilangit ka nya na ganan holy sugar nga ti kantada ka holy santo san anya na ganan hallelujah hallelujah ang dayay sharing tilangit ka sharing iso nga practice ang tilangit baban di pa nang iburay mo kinikabsat mo. Numari nam tiginawa, iburay mo tiginawa kinkabsat mo, awan hanggang makastrig, awan ti lugar ti langit, ti managing bubukod, laglagi pantay dayta. Haan lang nga sanikwa, haan lang nga kwarta, haan lang nga makan. Talent. Di talentom iburay mo. No haan na nga, no agkakapoy nga agmula, tulungam. No agkakapsot nga mga ramid, tulungam, iburay mo nga rod, adang rod talent mo. Iso nga agbibinuray, oras, di pa nagraragsak tayo. Kinaragsak ti langit, hindi pa nagbibinuray, naragsak ti langit. Dito yung lubong ka, no? Di mo prinaktis, ti agbiag nga naragsak. Alangan mga, agkakantadan to di langit ka, killjoy ka mat. Agkakantada di langit ka, killjoy ka mat niya kung ka naman dyan. Dagito, bagay na nga ta. Ka naman ka. Diyan mo no makasdrag di langit ti managuyaw. Basit siguro taga-ubog nga mapan ijay. Kasano nga rod nga agraragsak da kasi kakakiljoy ka mat namo prinaktis dagbiag nga naragsak. Kasano dagbiag ngamin nga naragsak? Di ko na in English na pinpindas gamin di pa nakaibaga na di English kat nya. To be happy ko na kasano tagbaling nga naragsak is not one thing what we like. Kala day alaon tayo, kayat tayo dagitay gamung ay niya na tarigagayan tayo dagiti kayat tayo, but liking what we have kunana day jay nya. Ayaten tayo dagitay adda kadatayon. Haang ka nga agpanunot iti awan, haang ka nga agpanunot iti nagbaling ka nga naragsak hamo nga tarigagayan di awan, ayatem ipatigmon no anya day adda kanyam. Nagbaling ka nga naragsak. Taide, inkarigatam tinagbasa, ay nadisgrasya ta napintas ka nga rod. Nangasawa ka nga nasapa, kanya nga rod, akseptari mo nga kastabiyag mo, agpabasa kan nga ti pampanunutem pa ilaang ka, bakitangkan ka, hinakanyak, gridwarak ko ma! Impyerno ang abiyag no ti pampanunutem pa ilaang ka, no kuma, idi. Hala? Kagaputi pa nagserbi mo, tattao ni Apo Diyos kada, apom kada kakaanakan mo, nalipatam tinangasawa. Kati pampanunutem pa ilaang ka, Diyos ka, arthritis kada na, high blood kada ko ang kaapo, makaasawa ako ma. Ragsaka mo at abiyag mo nga ruden. Kainya nga rod, hindi mo na iba, abon tigasat nga nagbasa, tarigat-tirigat, kainya nga rod, adda ka di taltalon, adda ka di yakon, hamo ka di maragsak, tibiya, haman apay, ti ko nang naragragsak, dagita adda di opisina. Iso garod nga ayaten tayo, adda kanya tayo, iso nga, ure di unag tibalay, mabalin tayo nga, pagbalinan nga kaslam, langit pagarian ti Diyos
Kasi mo nila kay ko, Father, uwang nga rod. Iso ti inasawam, akseptare mon, ayatem, tapno naragsak ka. Apay dagiti sa santo ti kunayo, naragsak ti biyagda. Ti ragsak da, kakasla di ragsak tayo nga dahi, ado kwartada, ala nagpaspasyar da, ala sikat da, napalpalakpakan da kada, naidaydayaw da, at damit medalyada kada, haan. Uray dagiti nagyan ti kumbento, nagsaksakit, nagtutuok, dagiti ko na martir da pa, ngem, anya ti may sa tipoy panunot da, anya dayjay, awaten da, gapo iti pagarian ni Apo Diyos. Uray daytoy physical suffering ka, handa nga pinanpansin ta, impang pangruna da, kasi mula nga di nagtibalay tayo. Ure, da pagkurangan na talakay mo, tabakit mo, dagiti anak mo, basta kumpos de jeri nam, nga pagarian ni Apo Diyos, akseptarem, awatem, makapagragsak ka. Anya pa dagiti karakteristik de jay, langit nga kung kuna tayo, anya de jay kuna tayo, naragsak, kankantada, sharing, agiburay da, de jay biagda, managpipin na rabor, panagpipin na kawan. Isugar tap nagbaling ka nga naragsak no dag ka mali pa kawanem. Kasi ilansam di bagim no dagitay tinagyan kanyam ka dagitay ko ay jaha nga makapanji langit dayta. Igawid na ka. Iso nga ito'y pa ilaang praktisen tayon di unag ti pagtaengan. No kaya mo nga ayatin na ka dagiti tattao ayatin mat tulungan mat dagiti tattao. Iparinam kadakwada nga ay ayatin ni Apo Diyos ida. Nadaragsak mo, kaya mo mga naragsak, da iburay mo dahi nga ragsak. Ta dito'y pailaan ko na ako, no ti praktisem kabiyag nga inimot, tinangsitan, sakit tinakam, managim bubukod, awan ijay-dayjay, kaamumun ano sa dinot papanam. Amumun ano sa dinot ipapanan na. Ken, apay no kasje ti lubong mo, mapanunot mo kadi nga naragsak di pamilyam, mapanunot mo kadi nga dagiti tattao matultulungam, mapanunot mo kadi nga dagiti tattao ag benefit damot iti katataom. Haan Isungurod nga tattapay laang kakabsat aka sakbay tay nga dumanon iti dayta nga langit kas ano ti panagsagana kunana ditoy pay laeng ijay pay laeng balay tayo iti pay laeng simbaan tayo isagana tayon ti agbiag nanaman tayon ati biag napintas tay kunakon nga ti kaya mo kasiksikala mapagpaboran ti kaya mo ka sikala lumamlamang awan nati kasta di langit. Nagayad di jay langit ke haan nga dito na inlubungan ti lima manganda na espirituan ti lima manganda aging gana nga da deprived isuda pa'y tinaawanan actually isuda pa'y tinaabak ito'y lubong ngem di jay nada nagbiag dalata dito'y lubong uray narigat kas lalangit di jay pa nagbiag isugurod nga praktisen tayo isugurod nga grupa mapailaang aka tapta ko mapailaang akas laka grupo pa alangitin. Nagmayat ko mano kunada kanyam ko, wow, adabim ba nga anghel, naggapos sa dilangit. Apayan, nasabat na ka nga ron, naayayo kanyam. Masaba na kakalpasan timiso ko, adabim ba nga demonyo. Nakarupangad, nagagom, nagtangsay. Kamu ano niya, tikayat yung pagbalinan. Iso, ito pa ilaang, ala, awan perfect a family. Ibagatay dayta niya, nga mabalin tayo nga pagbalinan nga perfect babaan ti panagiinnawat panagragsak dayta a pamilya awan ti perfecto agimong adalata ka arubang nga mukaalaan adalata natangtangsit na agagom kin lumamlamang nga mabalin mo latta ti agbiag kunada nga rod ka mabalin mo ti agbiag ti langit iti katingaan ti impyerno kunana daya dagiti na ngato ti na espirituan ti panagbiag na awan ti perfecto nga organization uray dati simbaan addan tulat ta Madina nga mabalim mo ti agbiag akas lagbibiyag ti langit no anya di pusom maiyan nurot ken ni Apo Dios ti pagayatan na addat ta ti kinapakumbaba addat ta ti ragsak gapo ta iso na pagserserbiam addat ta panagbibinuray addat ta ti pamakawan addat ta ti panangisakit ken ni kabsat ngam tay kunakon no kaya mo kasiksikala mapagpaboran kaya mo kasiksikala lumamlamang ay impyerno daytan.
Haamon to amin nga abaken. Hamo nga abaken amin at dantulat tabang abaking ka iso nga tatapay laang padasem una amon. Ipaay mo day nga ayaten agpaabak kad toy lubungan. Iso ako nabanang man na panglaw pwede ko nayo dagita nabanang ko nayo iso da langit. Excuse me. Baka na impyerno pa'y biyagda. Nahaan. Ado ada kita nasayaat ngam ti pagaropyo ka gaputan na namnam ay panagkita tayo ito'y lubong ti biyagda ka na may mayat ay haan Baka na imot da pay. Uno dakdakkel pay ti responsibilidad da nga bagbagkaten da narigrigat pay. Iso ko na ni Apo Jesus, aramiden nyo amin nga kabailan nyo. Ngalumsot iti nailot nga aba ruangan ti langit. Kunakmet sakbay tayo gamin nga lumsot, praktisen tayon Tauray addakin awan, adda nga talaga amat ti langit, handa ibaga nga awan. Uray no marigatan tayon to, at least dito'y biyag, dito'y lubong isugar ti pagsaganaan tayo. Ikarigatan tayon nga, pagbiyagan nga agbiag ti, uray ka jay, may sadwa nga agkakadwa, padasin nyo nga di relasyon kakasla langitin. Tanuhan mo perinaktis, hamon to nga mo tigbiag di langit. No sa bali prinaktis mo, ati nataros ati ipapam mo, nyangarod ka mangirorumang ka ngarod. Mananggon daway ka ngarod. Kakabsat, tata. Adati manen. Tiagtultuli nga mangdaldalos kanya tayo. Tidara ti kordero, naibuyat kanya tayo, awaten tayo manen. Nagmayat ko man na tayo, awaten ni Apo Isus ka agranyag, lumawag. Kala ka man adda di langitin. Agawid ka amin nga makasabat kanyam ko, wow, agar aranaar. Nagmayat dito nga pamilya, nagmayat na gito nga tattao, apaya, makitak, ti pa nagkitak kumakada kayo, ko dito talaga nga nagtagipayak kayo, nga dito nagraranyag taro payo, wow, diyak kayo ti pumanaw ito nga simbaan ng nukwan. Nung ti makitam ka, dasara na saggabatit kada dagpay-payapay nga ipos kada taggagay sakay ti gayang just ka pakawanam. Amot ako yadadayom Apo niya. Kadita dato ti dara ti kordero. Nasanto na komunyon. Isa ti mangiruam kanya tayong agbiag ti langit no awaten din nasanto na komunyon. Ni Apo Jesus, nupudpud no ti pammatim ay ka langit ti biag mo. Nupudpud no ti pammatim, numamay naragsak abiyag mo. Nupudpud no ti pammatim iti kordero, dadtuyan maibiyag mo ti langitin. Ala, praktisen tayo. Ikarigatan tayo, pagrigatan tayo, dahi ti kunana narigat ti lumsot ti pagarian ti langit, dahi. Anya ti pagrigatan tayo, di mangpal palinteg, uray na kapsot. Di mangibibiyag ken Kristo, uray agkarapatay. Diti pamati tayo, uray no mamatay, alate ko na ako si bibiyag ka ngam natay ka ngaminan, tapaya kurang garo di pamati mon. Practice langit, di pagtaengan, iwaragawag yu ti langit. Haan lang nga ijay to second life when apadasan tayon. Di gimong, tumulong ka nga mangurnos, di sisam, sika mang tenti kapya, langit deta. Iya trabaho, sika ti manginspirar ka dagiti katrabaho. Kasi ka sika mo mang puy-puyson ti panunod da, may mayat ka ki dinay nagsadot. Ti tapay ki di mat. Langit dayta. Iti relasyon tayo. Aglugang ka tricycle ipari nan ti langit. Adda nasayaan nga katataom. Ano niya prinaktis tayo, adi jay mo ti pagturungan tayo. Ipaduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos sa kasmatlaing ti ama,
ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kasta met na ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti Ama ken ti Anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ken Apo tayo Hesus Kristo, iso ti dalan nga agturong iti Ama, ket babaen ti papatay na iti cross, ken ti panagungar na, impaay na kada tayo ti pannakaisalakan. Ita idaton tayo ken kuana ti amin tayo dagiti araraw tayo ket iti tunggal panggep ko na tayo apo denggem ti araraw mi. Apo dinggem ti araraw mi. Kristo Jesus, iti dalan mo, agturong ijay Jerusalem, nang isursuro ka kadagiti nalabasam nga ili ken baryo, ipalubos mo nga saan agsaknap iti linteg mo ti iglesia binangon mo. Ket maiwaragawag tinagan mo babaen ti panursuro dagiti mangidadaulo ti iglesyam. Dawaten miken ka. Apo dinggem ti araraw mi. Kristo Jesus, kinunam anailet ti ruangan nga agturong ti pagariam. Pagbalinem dagiti pangulo ti pagilyan mi amang isaknap ti panagduras ti panagbiag mi nang runa dagiti marigrigat tapno mailisida ti panagaramid iti dakes ket maikarida asumrek dita na ilet aruangan. Dawaten miken ka. Apo dinggem ti araraw mi. Kristo Jesus, agsangit ken agngaretnget tu dagiti managdakdakes ikanakam iti nananay apigsa sumarangit iti sulisog tapno di kam masurutan ti dalan ti kinadakes. Tulungan na kami tapno sititibker kami amang arakop ti nasantuan a panagbiag. Dawaten miken ka. Apo dinggem ti araraw mi. Kristo Jesus, nakipangan nakiinong ken nangisuro ka kadagiti tattao. Ipaay mo tilawag kadagiti kakabsat mi, anakulaapan ti panunot, puso ken nakem, tapno mabigbigda ti kaadam ti biagda, ket dida sumyasi iti dalan nga agturong ken ka. Dawaten miken ka Apo. Apo dinggem ti araraw mi. Kristo Jesus, tinarigagayam ti pannakaisalakan dagiti amin at tattao, ket inawat mo ti pannakatay iti krus. Ilukat mo kad ti ruangan ti pagariam ti langit kadagiti kakabsat mi nga imunan apimusay. Dawaten miken ka Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Hiraman tayo pang ikararagan, ti panagwayaway ti kararwada primitibo ken ni Aurora. Apo Hesus sa Kristo, denggem dagiti kararag nga idaton mikan ka, ket mangnamnama kami, itinapnuan ayat a panangipangag mo,
Tulungan na kami nga agbalin agimong dagiti mamati ken agtalek ken ka sika nga Apo ken Dios mi. Amen. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay mi taiyawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak wenawatem bendisyonam o Apo mi pagbalinem ida anasantuan na bagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awatin na kumadagiti edaton kadagita imam, ket may ipaay pa kay dediyawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Apo babaen ti maymay sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo, inaramid mo, ada kami ti ilim. Ipaay mo kat ti panagkaykay sa ken kapya iti iglesyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan stag ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga dakin Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, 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 Ti Apo a Dios, dagiti amin na parsuan, ti langit
langit ken daga napno dayti pakay daydayawa Hosana iti kangatwa madaydaya ti umay tinaganti ako Hosana iti kangatwa Pudno ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyatto a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi iti papatay mo uwapo aging gaiti iyay mo iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayem tayat na ana Diosan laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada nga mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadlalwan tayo, ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, dinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y dagat, akas sa dilangit, idem kadaka, di aldaw ito'y Di kanemi iti patinayon aldaw, pakawanem me, di basol mi akas me, pamakawan mi, di basol dagiti nakabasol kada kami, tinakamit baybayan ngaw manugot di sulisog keti, salakan nakam keti dakes. dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray, Di panakabalin kendayaw, iti agnanayon ngadi, tuwag sarda. O Apo mi Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ijay langit adda kapya nya. La ipaiyo ti kapya iti tunggal may sa kada tayo ti mapadasan tayo met ti langit. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti
basbasulti sa ngalungan item kadatam tikapya item kad tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng nga sao, mapaimbagton ti kararo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may karing agserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan, di namili na ramit ti daga, kasta tayong agserbit ni Apo narukop narasinan mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramit ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos ti banga, agbali na bagnos. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may karing agserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan, di namili na ramit ti daga, kasta tayong agserbi ti Apo narukop narasinan mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may karing agserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramit ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos ti banga, agbali na bagnos.
ikendara ni Kristo asalakan inkamawate asang kagimungan sapay kumang taiti daytoy apanangan inkamagunon kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anak sudi, inainda tun daraken bagi isungaron tinkamawaten pigsaya ken talingen. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi tadegdegan day ti amisa ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbiag iti kasta kan kanayon laeng a makaayayo kam ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mami. Bendisyonan na kayo. Ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sino man ngagtarigagay asumurot kaniyak lipaten na bagina ket suruten na at tuyak apo dumdumngeg tuy adipen mo nga agtungpal bilbilin mo agsauka o Apo suruten na suruten ka wen sigaw di dalan silaw ken biyan suru